Mae chwarae i Gymru, Scarlett Llanelli a Gaernarfon yn golygu dipyn o deithio i'r ferch o ddinas Mawddwy. Lwcus felly i bod yn gweithio yng Ngarej Gydag Evans yn Nolgella, gan dwi'n reit siŵr fod ei char angen regular service. Ond faint o waith trwsio sydd angen ar dîm rygbi Merched Cymru yn dilyn pencampwriaeth 6 gwlad siomedig? Edrych nôl ar 6 gwlad eleni, dipyn o mixture yn fod yn onest, rhwng y chwarae ar y cae, goddi ar y cae. Dechrau off, ennill allan yn yr Eidal. Hywel yn torri tu fewn. Wedyn, cachod y bach o sgôr gan Lloegr. Hat-trick iddi hi! I fod yn onest, dwi'n meddwl wrth ni dros hwnna. Gêm wedyn fan hyn yr Alban, ddim perfformio yn anffodus ar y cae. A jyst colli yn y 10 munud ola. Dryswch ar y dathlu, a mae Cymru angen codi pennau. Cys ni chydig bach yn wyddyn drwy goddi ar y cae hefyd efo colli un o cymchwaraewr ni, Eli. Ddoth yr newyddion yna fatha chydig bach o fan boes wedi tynnu pethau at ei gilydd a dwi'n meddwl oedd ar y ddigwydd. Ethon ni perfformio yn erbyn Werddon. Yn anlwcus i golli yn y diwedd, ond oedd y perfformiad step i fyny i perfformiad yr Alban. So, mae newyddion fel yna weithiau yn gallu tynnu pawb at ei gilydd a sbwyr yn ei mlaen. A dwi'n meddwl dyna nath o. A dyn dal ddim yn perfformio yn erbyn Ffrainc. Ond da ni wedi cael cyfarfod fatha tîm a da ni wedi cael cyfarfod 1-1 efo'r hyfforddwyr hefyd. 4 mis a da ni yn y Cwpan y Byd yn Werddon, so mae o'n amser byr iawn i wneud gyda'r gwaith a ni angen gweithio ar y troi bethau o gwmpas. Gyda'r 6 gwlad ar ben, mae'n gyfle i ganolbwyntio ar ei chlwb, ond be mae'n ofyn â Elen yn bersonol i gynrychioli'r amryw dima? Ar hyn o bryd wan, dwi ar y ffordd fyny i training Caernarfon, mynd fyny efo nhw unwaith y wythnos pan dwi ar gael, a dwi'n chwarae gemau ni ar ddydd Sul. Adeg Rhanbartha, dwi'n chwarae i Scarlett Llanelli, so ymarfer lawr efo nhw yn Gaerfyrddin neu Llanelli, a wedyn mae'r gemau yna yn debyg yn erbyn y gleisio yn yr gweilch neu'r dreigiau lawr yn y de hefyd. A wedyn yn ystod y 6 gwlad neu'r gemau cynnesu yn yr Hydref, dwi lawr efo Cymru. Da ni lawr dim Mawrth, wel nos Fawrth a nos Iau. So ni'n gadael gwaith am 3 gloch, nid yn y car, lawr i Gaerdydd, wedyn nôl gyrra'n y bore. Wedyn lawr am gemau, neu wedyn ar camp ar y penwythnos. So mae lot o amser yn cael ei drafeilio yn y car bach yma. Mae'r mileage ar y cloc yn deud lot yn yma. Ond y cwestiwn mawr mae'n siŵr ydy pam? Dwi'n mwynhau'r gêm, bod o'n chwarae, hyfforddi, bod efo yr merched a'r ffrindiau dwi wedi gwneud yn yma. Lle pawb ddychmygu, does yn byd gwell na roed y Crys Coch Cymru ymlaen a canu'r anthem na, a dyna pam dwi'n neud o. Mae o'n blinedig dreifio gymaint, left, right, centre ar draws y wlad, ond mae'n garantid werth o erbyn diwedd. Pa fyddai'n edrych nôl? Gyda'r car yn le perffaith i hel meddyliau, beth mae hi'n feddwl o grŵp Cymru yng Nghwpan y Byd eleni? Bob Cwpan y Byd dwi wedi bod yn yr un grŵp as Elen Evans, so mae'n cael nhw eto eleni, jyst o dda, iesgob, ond na, pwy sy'n gwybod, nath Werddon curo Elen Evans yn y Cwpan y Byd diwetha, so sy'n byd yn stopio ni wneud, a da ni wedi curo Werddon rhwng yr 2 diwetha yma, so wedyn gennych chi Canada, maen nhw'n un o'r tîmau sydd yn yr top hefyd, a wedyn mae gennym ni Hong Kong sydd yn newydd i'r gêm, ond dal, allwn ni ddim underestimate neb, dwi'n meddwl. Taith arall i Gaernarfon ar ben. Felly sut dymor mae'r cofis yn ei gael, a faint sydd gan Elen ar ôl yn y tanc? Dwi'n chwarae efo nhw ers 2 flynedd, ond i'n arfer chwarae yn Waterloo draw yn Lerpwl, ond o'n eisiau dechrau dod nôl i chwarae yn Gymru. Ar hyn o bryd o'n i'n ail yn y gyngrair, tu ôl i Abertawe. Ail dymor ni yn yr Premiership, so o'n i fod yn ail, allwn ni'n gofyn am dim gwell, rili. Da ni'n cwffio efo Pontyclun a Whitland i ddiwedd yn yr ail safle, a dal yn y gwpan hefyd, so jyst dal i fynd fan. Dyfodol fi, dwi'n chwarae fan ers dwi'n 16. Mae lot o amser trafeilio, lot o amser ffwrdd o adre a lot o amser o dde ar gwaith. Gynnau'n lot i fynd fan, ond ar hyn o bryd dwi'n jyst edrych i allu gwneud y sgwad i'r Cwpan y Byd dwi'n edrych ar.